Yn y fideo yma, dwi'n dangos chi sut i cael arth i bwyta'r burgers. So mae'n digon hawdd. So dyma ffordd mae fe fod edrych. Chi'n symud yr arth, a mae'r burgers yn cael ei bwyta ac mae'r sgôr yn mynd fyny. So, sut ni'n gwneud hynny? Na'r peth cyntaf mae angen chi gwneud ydy creu Sprite Burger. Wedyn, i chi'n creu Object Burger, a fel y wal, mae rhaid i'r Object Burger fod yn solid. Wedyn, y peth nesaf mae angen i chi gwneud ydy mynd i'r arth, ac beth dwi'n gwneud ydy fi'n mynd i dileu hwn nawr so gallai wneud e eto. So, fi'n mynd i add collision with object, sef y burger. Wedyn dwi'n mynd i destroy sydd ar y main one, destroy other, a wedyn i gwasgu OK. Ac i cael y sgôr i weithio, dwi'n mynd lawr i sgôr, a wedyn dewis sgôr 1, a wedyn relative OK. Gwasgu OK fan hyn, dwi'n mynd i'r ystafell wedyn, a dwi'n rhoi'r burgers i gyd mewn. So, dewis burger, rhoi'r burger mewn i'r ystafell. Ac wedyn, dwi'n mynd i profi fe. So, gwasgu play. Aros 3 eiliad, ac wedyn gen i weld ydy'n gweithio. Edrychwch fan hyn, chi'n gweld os mae'r sgôr yn mynd fyny, a chi'n gweld pob burger dwi'n bwyta, dwi'n cael sgôr ychwanegol. A dyna ffordd chi'n cael burger, neu arth i bwyta burger.